Tokotoru ngā Māori i whakanuia i te rangi nei ki ngā tohu hiranga a te kāwanatanga o Aotearoa. Arā, he mātanga reo Māori me ētahi wāhine toa e whakapau kaha nei ki te āwhina i ngā hapori Māori. Toitū te kupu, toitū te reo. Koinei te whakatinanatanga o nā mahi a Te Muru Māra e whakawhiwhia nei ki te tohu hapori mo nā mahi i te motu. I te koa te ngākau, Kei te whakaaro ake au ki ngā tāngata e kaha ana ki te tautoko mai i a au e ako ana i te reo Māori. E 40 tau a ia e whawhai ana kia ora te reo rangatira ki waena i te iwi whānui. Nāna anō te kaupapa Te Whanake i tīmata, me te reo Māori tohu paetahi ki Te Whare Wānanga o Waikato. Ināianei kei te Ara Poutama ia e whakaako ana. He maha ngā mahi kei te toe. Tokorua nā wahine Māori i whakawhiwhia ki te tohu hapori mo nā mahi i te rohe. Ko Michelle Kidd mo āna mahi āwhina i nā whānau kua uru ki rō kōti. He wahine āwhina hoki i te rawakore e noho ana ki Tāmaki Makaurau. Tino humārie au mō tēnei tohu, engari tino harikoa. Ko Atawhai Rameka anō mō āna mahi āwhina i te hapori o Kaikohe. He mema hoki ia ki runga i nā poari maha ki Tautoro. Pērā, pērā ana taku ngākau nei, te, te oho, ā, engari me te hari katoa. He toka tū moana nō te ao Māori, me whakanuia ka tika. Rāpara Tawhai, Te Karere.